sabroso para toda la banda. Ya no se acompaña. Vamos agarrando pareja, vamos a bailar. Sonido Constelación 82. Sonero TV. Vamos a bailar esta noche, se llama y se titula La Cumbia de las Sirenas, un tema que le queremos dedicar una vez más a nuestro gran amigo que hoy nos acompaña en esta noche, el Sonido Príncipe y toda la banda de alto nivel que se encuentra presente en esta noche. Para dedicarse a nuestro amigo el Moreno, su gran amor Maricela, los Pantrigatos de Santiago que hoy nos acompañan en esta noche y el famosísimo Producciones El Greñas. Vamos a bailar con Uriel Reyes. ¡Gracias! Uriel Reyes. Sonido Constelación 82. ¡Échale sabor! Constelación 82. Uriel Reyes. Oye, qué sabor, dice. Para toda la banda de alto nivel. La organización Concretos y los cholos de San Juan. Bello perón para ellos. ¡Ay, galán de galanes! ¡Gallito Príncipe! ¡Échale sabor, dice! ¡Échale sabor para el hermoso Ivón! Tanto el barrio de Xoloca, Producciones El Greñas y Sonido Príncipe. Para el Chuquis Mix, para ese payaso. Hoy en esta noche con Uriel Reyes, los chamacos desmadrazos. Para el del Pony Stupe, el Mix. Para el papacitos el chulo. Uriel Reyes. Esta música y el sabor de Uriel Reyes. Que llegue el sabor, ritmo, sabroso. Uriel Reyes. Esta noche, para el show, el Pumba. Muchas veces a toda la banda de San Baltasar Campeche, Altair. Uriel Reyes. Oye, qué sabor. Entre Gatos de Santiago. Hoy con Uriel Reyes. Esta noche para el Baby Boy. Baby Boy. Ya llegó el sabor. Ya llegó la banda churreras de las ánimas. El Chuchín, el Gorrión y el Chuster. ¡Vamos! Mr. Vato TV. Alejandro Kimberly TV. San Miguel el Bimbo. De la Lupita de la Telpa. Producciones El Greñas. Esta noche ya presentes. Uriel Reyes. La música y el sabor de Uriel Reyes. Hoy las cumbias de Dale ese payaso. Uriel Reyes. Esta noche con Uriel Reyes. Toda la banda de Santa Mago. Calistón. El sonido cristal. Sabroso. Sonido Constelación 82. A la dinastía se corre el mundo y se enamora el bien. Ya llega el sabor de esta música y el sabor de Uriel Reyes. Échale sabor esta noche. Sergio Sánchez. El grupo Cumbia Nova. Mr. Vato TV. El Salón Dubai. El mejor lugar para bailar. Que llegue el sabor. La constelación que viaja, camina y toca. Bastonitos Reyes. Uriel Reyes. Para
Producciones Segreñas y toda la banda de alto nivel. Ya se va. Con el chin del amor y todas sus novias. Ya se va. Ya se va. Julián Reyes, el de las cumbias de alto nivel.